Iha fulan Novembru tinan ne'e, Prezidente Repúblika sei viajen ba Roma hodi konvida Sua Santidade Papa Leão XIV atu vizita sarani no povu Timor-Leste. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata entrega sertifikadu ba manán-na'in foti vídeo iha vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Tersa ne'e. Prezidente hateten, tempu badak sei viajen ba Roma hodi halo enkontru ofisiál ho Sua Santidade Papa Leão XIV. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Repúblika sei konvida Papa vizita Timor. Santidade Papa Leão atu enkontru ofisiál ho Papa. I depois mak ita haree took bainhira Amu Papa foun bele vizita. Ha'u sei halo apelu ba Papa, favór mai vizita ami. Labele kleur, mas Amu Papa nia programa, prioridades ne'e ha'u la hatene. Prezidente hateten, Sua Santidade Papa Francisco nia programa prioridade Prezidente la hatene. Maibé serteza mak Papa hakarak ba fatin sira ne'ebé konflitu boot, hanesan Ukránia, Rúsia, Gaza no fatin ne'ebé iha funu situasaun aat ne'e. Prezidente dehan viajen ba Roma iha fulan Novembru nia laran, maibé data fiksu loloos mak seidauk klaru, tanba sei hein informasaun mai husi Nunsiatura. Emerenciana Pinto, STL News.